Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' laak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye, xchapb'al qib' rik'in li rahom ut li tiikilal. Sa' li hu Deuteronomio capítulo 7 versículo 9 naxye, Li Qaawa' laa Dios a'an tz'aqal Dios, a' li Dios tiik xch'ool li naxpaab' lix sumwank ut junelik wan lix rahom rik'ineb' li neke'rahok re ut neke'xpaab' lix chaq'rab'. Naab'al sut naqak'e reetal chan ru naq li Santil Hu naxch'olob' chiqu lix tiikilal lix ch'ool li Qaawa' Dios, lix nimal tz'aqal lix rahom li Qaawa' kik'utb'esiik sa' xpoyanamil li Qaawa' Jesus naq kitaqsiik chiru li krus re kamk, us ta maak'a' jun tz'uqulaq lix maak, kixkuy xb'aan naq kixra li ruchich'och'. Sa' li hu Salmo 100 naxye, Xb'aan naq jwal chaab'il li Qaawa', lix rahom wank chi junelik, lix tiikilal xch'ool wank junq'e junq'e kutan, chan laj salmista. Jo'kan naq matk'oxlak at was wiitz'in chi xk'eeb'al aapaab'aal rik'in li Qaawa' Dios, xb'aan naq maajun wa tixk'am chaq li ink'a' ta raj us cho'q aawe. Ab'anan, ab'i awe', li Qaawa' Dios chan naxraheb' li xik' neke'ilok re, us ta raj a'aneb' ink'a' neke'raj li Qaawa' Dios, a'an junnaqik naq naxraheb'. Sa' li hu Mateo 5 naxch'olob' chiqu naq li Qaawa' Dios chan tz'aqal tiik maak'a' junaq li xpaaltil. Li rahok li moko tiik ta ru nayeechi'iik reheb' li ink'a' neke'rahok, a'b'anan li Qaawa' Dios narahok us ta laa'o xik' naqil li Qaawa' Dios. Jo'kan naq maajun chik li rahok jwal tiik tz'aqal ru jo' lix rahom li Qaawa'. Us ta lix rahom ut li ruxtaan li Dios naxq'ax ru yalaq k'a' chik re ru chi rahokil li naqanaw ru, maajun wa naxsach xwankil chi moko naxq'et lix tiikilal. Qajultikaaq naq li rahok ut li tiikilal maajun wa te'xjach rib'eb'. Ut jo'kan naq li Santil Hu nakooxb'oq ajwi' chi jo'ka'in, Chexrahoq ut chexwanq sa' tiikilal ut k'ojk'ooq leech'ool rik'in leeYos chi junelik. Oseas 12, 6. Naab'al sut naqil naq li Santil Hu naxch'olob' chanru naq li rahok ut li tiikilal toj reetal te'k'ojlaaq, toj reetal te'wanq chi maak'a' chik taamuxuq ruheb'. Ut sa' li hoonal a'an eb' li sik'b'ileb' ru, eb' li kolb'ileb', te'ruuq chi b'ichank, te'ruuq chi loq'onink ut te'xye, Q'axal ninqeb' ut sachb'ach'oolej rilb'al laab'aanuhom, at Qaawa', at Nimajwal Yos. Tiik ut tz'aqal ru laab'e, at xreyeb' li tenamit. Ani ink'a' tixxiwa ut ink'a' tixnima ru laak'ab'a', at Qaawa'? Xb'aan naq ka'ajat wi' laa'at santat ut chixjunileb' li tenamit telaje'chalq ut te'xhupub' rib' chawe chawu, xb'aan naq xe'kanaak chi kutankil laaninqal k'a'uxl. Apocalipsis 15, 3 ut 4. K'ajo' xchaq'al ru li b'ich a'in. Mink'a' raj nawulak chawu laa'at tz'aqonk rik'in li ch'uut a'in li te'xb'icha li xnimal xloq'al li Qaawa' Dios, li te'xnima li xsantil k'ab'a' li jun ajwi' li tiik, li wank ut wanq junelik. Chan raj ru naq laa'at ut laa'in taqatzol raj xnimankil li xk'ab'a' li Qaawa' Dios us ta toj wanko ajwi' sa' li rahilal, us ta li ruuchich'och' a'in toj naxyeechi'i rey ch'oolejil, yajel ut majelal cho'q qe anaqwan. Qatzolaq sa' xyi li qach'a'ajkilal xnimankil li xk'ab'a' li Qaawa' Dios, xk'eeb'al xloq'al ut b'anyoxink chiru sa' xk'ab'a' li rusilal sa' qab'een. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.